Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu muallifuna rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihim, amin ya rabbal alamin. Ta'zim wal ikraman kepada saudara-saudara lôn banmandum di mana pun berada, semoga selalu dalam rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe sama-sama ka takalon, yaitu kaneuh nok nyang keudelapan. Nok nyang keudelapan yaitu na padum-padum boh isim nyang buet jih ipeunasab isim nakirah di ateueh tamyiz, lé jih na peuet. Nyang peurtama yaitu lafai siploh apabila tagabong ngon lafai sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan hingga sikureueng, dan lafai 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 hingga 90, dan nyang keulhée kam, dan nyang keupeuet kaain, dan nyang keupeuet kaza. Nyang keudua kam, nyang keulhée kaain, dan nyang keupeuet kaza. Jadi, jinoe ka tatamong dalam contoh nyang peurtama, lafai siploh apabila geugabong deungon lafai sa. Nah, ataupun lafai dua, nyang teungku kalon keunoe u yup ka na contoh, yaitu ra'aitu itsna asyara kaukaban. Ra'aitu, aku lihat, akan 12, itsna asyara, akan 12. Apa ia 12? Bintang. Jadi, ta'irab ilée, nyang tatuléh sama ka teungku kalon hinoe ka na, yaitu contoh ra'aitu, ra'aitu itsna asyara kaukaban. Ya, makna jih aku lihat akan 12, apa ia 12? Bintang. I'rab jih, ra'aitu fi'il dan fa'il, ra'ai fi'il madhi geubina ateueh sukun karena meusambong deungon tu, tu dhamir barid muttasil, bak mahai rafa' geujok keu fa'il. Itsna asyara isim adat murakkab geubina di ateueh fathah, bak mahal nasab geujok keu maf'ul. Ya, karena inoe takheun akan. Óh lheueh nyan, peubuet jih itsna asyara peunasab isim nakirah di ateueh tamyiz, kaukaban keu tamyiz. Huköm tamyiz mansub, alamat nasab fathah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geubôh fathah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Geutanyoe i'rab itsna asyara jinoe ka tatamong dalam contoh indi isyruna dirhaman. Ya, indi isyruna dirhaman kiban ta-i'rab, ya, yaitu sabit di sisiku, takheun makna ilée, sabit di sisiku itu 20, apa ia 20? Dirham. Indi zaraf makan. Ya, mansub ateueh zarfiyah. Indi mudhaf, ya dhamir mutakallim wahdah, geubina di ateueh sukun, bak mahai jar mudhaf ilaih deungon indi. Jumlah zaraf dan mudhaf ilaih, ya, bak mahai rafa' geujok keu khabar muqaddam, muta'allaq ka geubôh, geuteukeudi tsabitun. Ya, takheun sabit di sisiku itu 20. Isyruna keu mubtada muakhar, huköm mubtada muakhar marfu' alamat rafa' waw, pakon geubôh waw? Karena jih jamak muzakkar nyang salim, huköm jamak muzakkar nyang salim geurafa' deungon waw, nasab deungon ya, geujar deungon ya. Peubuet jih isyruna peunasab isim nakirah di ateueh tamyiz, dirhaman keu tamyiz, huköm tamyiz mansub, alamat nasab fathah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geubôh fathah? Karena jih isim mufrad, huköm isim mufrad geurafa' dhammah, nasab fathah, geujar deungon kasrah. Kira-kira meunan cara ta-i'rab indi isyruna dirhaman. Inoe taneuk jelaskan bacut masalah murakkab. Ya, murakkab lafai sa, lafai siploh apabila geumurakkab ngon lafai sa. Makna lafai siploh yaitu lafai isyruna, asyaraun, asyaratun. Asyaratun ataupun asyara. Ya, Nah, nyoe lafai nyoe apabila jih tamurakab deungon lafai sa, ya, makna murakab tagabong, tatamah ngon lafai ihda ataupun isna lagée bak contoh, ataupun salasata. Sata ataupun arba'a. Arba'a. Nyan meunyoe mandum óh lafai ihda tatamah ngon asyarata. Ya, hinoe tatamah asyarata. Asyara, ihda asyara. Nyan berarti ka geumurakab. Nyoe ta-i'rab jih isim adat murakab. Makna adat bilangan, murakab gabungan antara sa ngon 10. Isna asyara. Ya. Óh lheueh nyan salasata asyara. Dan arba'ata asyara. Ya, nyan mandum nyan yaitu adalah contoh-contoh penggabungan hingga khamsata asyara, sittata asyara, ya, tsamaniyata asyara dan tis'ata asyara. Lagée bak nyoe nyang pertama. Nyang geukheun penggabungan lafai. Óh lheueh ta-i'rab contoh nyan jinoe ta-i'rab contoh tis'ina. Ya, kiban contoh tis'ina. Ya. Malaktu tis'ina na'jatan. Aku miliki akan 90. Tis'ina, 90. Apa ia 90 kebiri? Nyan domba. Apa ia 90 domba atau kebiri? I'rab jih malaktu fi'il dan fa'il, malak fi'il madhi geubina di ateueh sukun karena meusambung deungon tu, tu dhamir baris muttasil bak ma rafa' geujok keu fa'il. Tis'ina keu maf'ul, keu maf'ul mansub alamat nasab ya, pakon geuboh ya karena jih jamak muzakkar yang salim, hukum jamak muzakkar yang salim geurafa' deungon waw, geunasab deungon ya, geujar deungon ya. Na'jatan keu maf'ul. Peue tis'ina, peunasab isim nakirah di ateueh tamyiz. Na'jatan keu tamyiz, hukum tamyiz mansub, alamat nasab fathah nyang zahir pada akhirnya. Pakon boh fathah karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujar deungon kasrah. Óh lheueh ta-i'rab malaktu tis'ina na'jatan, jinoe tatamong dalam i'rab yaitu kam. Nyang ka lheueh takalon contoh kam. Kam abdan malakta. Kam abdan malakta, berapa banyak nisbah hamba yang engkau miliki? Kam abdan malakta, berapa banyak nisbah hamba yang engkau miliki? Nyan makna jih, berapa banyak nisbah hamba yang engkau miliki? Cara i'rab jih, kam isim istifham nyang geubina di ateueh sukun bak mahal nasab geujok keu maf'ul muqaddam malakta. Nyan, abdan keu tamyiz, nyan hukum tamyiz mansub alamat nasab fathah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh fathah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' dhammah, geunasab fathah, geujar kasrah. Malakta fi'il dan fa'il, malak fi'il madhi geubina di ateueh sukun karena meusambung deungon ta. Ta dhamir baris muttasil bak mahal rafa' geujok keu fa'il. Dhamir dalam keu fa'il wajib geuteukeudi anta. Óh lheueh ta-i'rab kam, jinoe ta-i'rab contoh ka'ayyin. Ka'ayyin dirhaman indi. Kita kalon sama-sama inan ka'ayyin dirhaman indi. Bermula di mana nisbah dirham itu di sisiku? Ya, bermula di mana nisbah dirham itu sabit di sisiku? Bermula di mana nisbah dirham itu sabit di sisiku? Ka'ayyin isim istifham. Geubina di ateueh sukun, bak mahal rafa' geujok keu mubtada. Dirhaman keu tamyiz, hukum tamyiz mansub. Dirham peue ka'ayyin, peunasab isim nakirah di ateueh tamyiz. Dirhaman keu tamyiz, hukum tamyiz mansub, alamat nasab fathah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh patah? Karena jih isim mufrad. Ukeue isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab ngon patah, geujar deungon kasrah. Indi zaraf makan, mansub ateueh zarfiah, indi mudhaf, ya dhamir mutakallim wahdah, geubina di ateueh sukun bak mahal jar mudhaf ilaih deungon indi. Jumlah zaraf dan mudhaf ilaih bak mahal rafa' geuyue keu khabar, ta'ala ka geubah geuteukeudi sabitun. Óh lheueh ka'ayyin jinoe ta-i'rab lom, yaitu kaza. Sabit di sisiku itu segini, ya, nisbah dirham. Itu indi zaraf makan mansub ateueh zarfiah, indi mudhaf, ya dhamir mutakallim wahdah, geubina di ateueh sukun, bak mahal jar mudhaf ilaih deungon indi, jumlah jar dan majrur, bak mahal rafa' geuyue keu khabar muqaddam ta'ala ka, jumlah zaraf dan mazruf bak mahal rafa' geuyue keu khabar muqaddam ta'ala ka geubah geuteukeudi sabitun. Kaza isim mubham geubina di ateueh sukun bak mahal rafa' geujok keu mubtada muakhar, peubuet jih kada, peubuet jih kaza, peunasab isim nakirah di ateueh tamyiz, dirhaman keu tamyiz, hukum tamyiz mansub, alamat nasab patah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh patah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon patah, geujar deungon kasrah. Wallahu a'lam bissawab. Semoga teungku-teungku dan syedara-syedara ulama mandum geubri muphom lé Allah Taala sehingga geutanyoe mudah dan hana bosan-bosan untuk tameurunoe dan tapeulajari kaedah-kaedah dasar dalam meurunoe baca kitab kunéng. Pat-pat nyang na salah silap dan keukeliruan nyoe keubodohan daripada ulôn tuan sendiri, dan bila beutôi nyoe meurupakan peutunyok daripada gurée ileumé bak Allah Taala. Semoga geutanyoe seulalu dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi.